Lengan pesu. Jejak tinggal raga magaé, Cok. Di bawah pimpinan Bapak Kamtibmas, Pak Kamtib. Raga baang dadi juru arah. Perkenalkan, nama saya Gedé Kaprok. Bertepuk. Éling, yén né maan pesu, uli pidan, Ketua STT. Seka truna-truni, no. Yén boné maan pesu, batak milulung adésem, ané wani-wani, demen. Ketua STT, nawang arti ketua STT? Seka tukang tampah. Alias, ya, nampah cewek kafe. Janda-janda. Yang penting bernyawa. Duh, Pol! Pol! Sempol! Tawang ci, tawang ci. Jeg pesu sesai ci kéné. Jeneng ci, kijap-kijap. Cara réting belun matan ci. Wal. Setata ci kéné ké. Sing taén semangat ci idup. Pesu. Sing ngelah bayu, bocor duagung, manci gajih doang. Jeneng ci. Sing nyak cara cang. Semangat pesu pang sing bocor nak maan nasi, pang sing bocor nak maan gajih. Nah ci, bin jebok. Pang kéto nah. Ci jak pesu. Aduh. Nyén, nyén nak sing bisa kéto. Bisa kéto dia. Cang nyén bisa kéto. Kawan-kawan, ci. Coba, coba, Pak, coba. Coba nah. Nah. Kéto téh, Ong. Nah. Petang banci, petang banci. Adén ci aluh to. To gerak luar negeri to. Cah, cang ngalih sing gaé kéto, ah. Dadi kéto? Nyap, nyap ya suud cang ayah. Ya melincar klepet kéto bangkiang cangé. Aduh, cilut-cilut bangkiang cangé. Cilut-cilut. Angwang cang ya adéng-adéng. Masih cang ayah. Masih ci gamal kéto kena ci. Ci jelema bulung. Semangat bodi dia. Semangat. Ajak cang ci rapet. Rapet né. Kéngkén. Ci jak pules dengan ci. Musul ci jebok. Bener. Bulun matan ci né. Yén orang cang bulun matan keriting. Sing masih? Yé, sangkaning cang bulun matan cang kéné, ba cang madan I Sempol. Sempol? Sempol. Apa artiné to? Sim. Sim. Si bulu mata yang lentik. Wéh. Oh. Si bulu mata yang lentik. Pol. Pol. Polos. Polos ci. Apa bang ci cang nyak, cang? Masak. Bang ci cang nasi, nyak, cang. Bang cang ci kopi. Nyak, cang. Bang cang ci jaja bulu. Nyak, cang, nak cang polos. Ci polos. Polos. Bas polos ci. Yén bang cang ci tai. Nyak, cang. Ya, sing. To lebihan polos to. Awak ci gan ci ngorin cang mati, kadén ci aluh nak mati. Ngudiang kéweh. Majalan ci dini do. Di jalan gedé nén. Engké. Sing idup tén dauh néné, sing tén dangin néné. Sisin abeng ci ngoyong, jag srét, do mikir apa, jag klempung gedang iba ditu, bangka ba ci, apa sukané mati? Kadén ci aluh nak jag kéweh nak mati, kéngkén ci. Ngorang kéweh. Yé, ci sing taén mau maca buku. Apa to isiné? Menurut buku John Luke. Wéh, John Luke. Yang ditemukan di lembah Sungai Yamuna. Wéh, cek ngejong-ngejong petang. Nak mati to kadén ci aluh. Engkén to? Yé, nak mati to harus ada syarat-syaratné, kéngkén ci. Dija ada syarat-syaratné mati? Cang nepuk di buku, kéngkén ci né. Engkén, engkén nepuk ci to? Kéné di bukué. Yé nak mati, abesik, nak mati sing dadi ngorta. Ih, kéngkén nak mati ngorta ci, Jak? Sangkaning cang ngorin ci, yén sing ci bisa kéto, da nak ci mati. Soléh cén ci di. Yén nak mati sing dadi ngorta. Sing dadi ngorta. Sing dadi. Oh. Nak mati sing dadi malali. Dija ada, dija, dija. Dija, dija ada unduk. Nak mati malali. Men sing ci bisa kéto, da nak ci mati. Wang ci kéto kan. Aja nak kéto ya ada di buku pok cang to. Nak mati sing dadi malaib. Malaib sing dadi. Malaib. Yén malaib nak mati, ada nak nengok mulih nén lantas. Dija nak mati niki? Paling banjar. Paling banjar. Sing dadi malaib. Sing dadi. Apa, Ben? Nak mati, inget nyén nah. Nah, nah. Saget ci mati bendan. Nah. Seleg ngiban ci mati. Maksudné? Da ci ngorta da. Malaib sing. Malaib malali sing dadi. Sing ada munggah di sastra ditu nak mati malaib. Oh, gitu. Nak mati sing dadi ngentut. Ih, kéngkén ngentut nak mati? Ba mati kéngkén ngentut? Sangkané cang ngorin ci. Kéngkén? Yén sing ci bisa kéto da nak ci mati. Tawang ci kéto gén sih. Yé, apa mawinan nak mati sing dadi ngentut? Apa kranané? Yé, men ci idup gan ba entut ci pengit. Oh. Apa ben ci dadi bangké? Hah? Sing jok ben ya pengit entut bangké. Saja. Bangké ba pengit. Bangké ba pengit. Ben entut lantas. Sing double pengit ya. Ya, angkané nak mati sing dadi ngentut. Sing dientut. Sing dadi. Oh. Yén orin cang ci kéngkén ci melajah ajak cang sising nyak. Ci masebeng tuak ci. Yé. Pidan ci dugas di sekolah dasar kudang tiban ci ditu? Di SD. Sing sekolah dasar. SD adané to. Sing kéngkén sekolah dasar, sekolah dasar. Sing SD adané sekolah dasar. SD lo cilik-cilik. Yé, kalau gitu. Berarti cang kan liu neng maan ilmu ditu. Kéngkén ci tak ngelawan ci, cang sing yo cang nemu kelit deng gigis. Kan ci nah, ci, da ci nutun-nutun cang kudang tiban di sekretaris né. Wéh. Da ci nutun-nutun cang. Yén sajan ci duag. Yén sajan ci duag né, yén. Kéngkén? Jak lan jani mapaluk kok. Apa upahé tak ngelawan ci? Gampang. Pis. Hah? Pis. Pis. Wow. Pis. Cang sing ngelah pipis. Sing ngelah pis ci? Sing ngelah pipis, cang. Ini, yén sing ci ngelah pis nyaluh né, nyaluh né. Apa to? Macempad nah. Macempadang. Yén ci bisa nyawab cempading cangé. Hah? Ci gandong cang. Oh, yén cang bisa nyawab gandong. Oh. Nah, nyak cang yén mau gandong. Balik né. Nah. Yén ci sing bisa cang gandong. Nah, cang nyak. Nah. Biarpun ci orang India usan. Nah, cang sing kéngkén. Siap. Nah. Cep taén sing cang mau gandong. Taén, Tain belék magantung. Juat, juat, juat. Oyong, oyong, juat, juat, oyong. Tain belék magantung, juat. Cara ci apa? Lema buduh. Kan orang ci buduh. Buat awak juat magantung, undang orang itu, Ben. Tain belék ada orang magantung, orang juat. Kéngkén ci, sing lema buduh tuh. Nah, terus. Nah. Nah. Kosong. Wow. Oh. Wow. Nah. Ingat, nah. Nah. Apa batis né dua? Batis dua. Limané dadua. Limané dadua. Pajalané kecok-kecok. Tongkang. Salah. Tongkang. Hei. Tongkang. Hei. Katak. Ah. Katak. Katak. Saya anjing ya tongkang katak orang ci. Jangan jawab nih, kau. Nah. Nih, nih, nah. Bensin nih. Nah. Apa kampidné di batis? Tengakné di batis. Di batis. Basangné di batis. Basang di batis. Bulunné di batis. Makejang di batis. Nah, pang tawang ci. Buron makeber. Salah. Apa tuh? Siap lilit montor di betén batis motor. Condong. Cang matakon, cang matakon. Hah? Oh, oh, apa? Oh, aduh. Blauk, blauk, blauk. Blauk. Tawang cang. Apa nak cenik nyilem nganggon tapel? Blauk. Sing. Ah, blauk. Blauk. Itu sing kena cangé, oh. Kéngkén, pokokné. Kéné, apa? Jan, jan, jan. Méméné selélégné, panakné jejak betawa jeng, jan. Yé, sing. Ah. Né, ayang. Ah, kayan dia. Ah, kuda kék cang lah siap. Telu. Aing, papat, papat. Kéngkén kék warnan cicing cangé? Putih. Aing selem. Pang tawang ci. Siap cangé putih, kéngkén kék taluhné? Ah. Nah. Papat. Aing, kéngkén warna taluhné? Ah, putih, putih. Aing, aing selem, selem. Mocét, mocét, mocét. Masa aku gitu? Kambing tiang kuda kék ngelah panak? Kambing jenis cék. Ada loh di rumah tuh. Nih, memanang dadua tuh. Kan telu, telu, telu. Kuda tiang ngelah motor jumah? Kadén tetelu, Astrea besik. Begitu Mio besik. Oh, Honda, ini baru besik. Sing, sing ada ngelah pokoknya madep. Aduh. Kuda kék, kuda kék, kuda kék kurang nang. Kuda kék. Nek cici. Benana yén cang medal kéngkén ci tangkil kén cang. Melana tangkil kén cang. Lega ci, ajin cang igal kéto benana ci. Ci, ngelah cok. Kuda kék kambing tiangé? Ah. Ci, ngelah cok. Menang tuh. Kéto, ci, wong ada cang. Héi. Cang, cang, cang. Muruk ngomong ngigal, mama. Muruk, muruk, ngigal, Bang. Igal, iso blog, pidan boring igal. Angkat niki tangané. Cokor, cokor né, malun, malun, jang. Lengoh ajané. Ha. Tuh, tuh. Né agem né, uning tuh niki agem né. Apa adané? Yén né madan agem kiri. Yén cokor né, né ngawan nang malun nang agem kiri. Oh. Padé nang? Padé kéngkén? Niki tarik. Né maju. Mandek. Nah, angkat tangan. Ini batis. Nah. Kita lengkong, nih. Nah, sar. Sar. Nah. Nah. Agem apa adané né? Nah, né madan agem kanan. Agem kanan. Eh, agem kiri. Agem kanan. Yén né kéné. Ah, né kénkén? Né kéné. Oh, yén né kéné, kéné. Oh. To agem gén, Ci. Ah, Ci, Ci. Artiné tulah. Tulah agem Ci, ah. To Ci, Ci. Agem apa adané kéto? Agem gén to. Sing ada agem kéto. Tuh, mai, mai malu, mai malu. Nah, nah, nah. Yén bo jak kaprok, bos kabéh né. Segala igal, betén tanah, duur langit, né nané. Ih. Yén jani ngalih igal ané bisa nekang pipis. Kénkén? Gampang to. Kénkén carané? Mundur dua langkah, gerak. Mundur, mundur. Cék. Iya. Dalam hal ini tiang guru. Tu murid. Murid. Sing dadi tu nentang. Siap, Ci. Igal né paling aluh bagian dunia. Oh, oh. Bun, né gampang né, né gampang né. Oh. Bun, gamel né kéné. Pak D. D. Pak D. D. Pak D. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Ya lo, eh. Bensek, bensek. Engkén to? Kepak-kepak. Oh. Kepak-kepak. Oh. Pak D. Oh. Gampang kan? Satu hari tu ngajak ini ben puan tu bisa ngidang beli hotél. Oh, kéto. Oh, cuma lu. Stop. Nah, yo tiang amalang. Nah, nah. Yuk, Pak D. Pak D. Pak D. Maju tu. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Kapak-kapak. Kapak-kapak. Pak D. Pak D. Sing misi dut. Ah! Dah jentut. Sing misi dut. Sing dut. Eh. Beli cang tut sida sekali né. Ah! Kentut. Sing bang nak tut ngalih pipis, yang penting pipis. Bang sing tut. Sing ini kan bos nih. Oh. Masa harus kita mainkan bos? Mainkan aja. Oh, bang. Yang penting demi pis. Oh, demi pis. Cek engkén. 10 tut. Ah. Sing tuang tiang bos ini deh. Susah bagi tiang tu. Melepaskan tut tu susah. Tapi demi tu mangkin. Oh. Yang kasih tu satu tut 10.000. 10.000 satu tut. Tut. Oh. Bun, sekali nyen. Hah? Ulang. Empat D. Pak D. Pak D. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Kapak-kapak. Kapak-kapak. Empat D. Tut ni, Cen. Tut. Sekali. Itu sekali, mutang lu. Ingat dong. 10 tali. Ingat dong. Mutang. Nah, mau kus benjok apa? Jengul kono sugih. Mutang. Honor. Kurang kan papat lah. Ben kuda cara kurang ti kurang urus. Sekali, Yen. Kurang nih tagen-tagen nak. Ben tuh nih. 10 tali, Yen, 10 tali. Ben. 30 jadi. Hah? Eh, 30. 40. 40. 40. Tut, tut, tut. Ya, 40.000, Bang. Pak D, Pak D, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut, kepak-kepak, kepak-kepak, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut. Ah! Dan, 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 dan. Kamu loh, kamu loh. Enak tuh, tuh. 40 nih, nggih. 40.000 tuh. 40. 40. Ben tuh, oke. Dok, Yen. Yé. Ben tuh nagih nih. Yen. Di kuda tuh meli? Ngaji kerobelah, Bo. Kerobelah? Udah lagi tuh. Artinya pang liu. Pang liu. Kerobelah tuh kan, kan pang molas nih. Oh. Satu tut kita 10 tali. Oh. Jadi kerobelah beli kan pang molas. Oh. Jadi mapan di bos. Oh. Bang, bang, Clay. Oh. Gratis, Bang. Oh, man bonus. Gede, gede, dongeng. Karena tuh bos, biasanya yang memberikan kan diskon gitu. Jadi tuh bang yang benarnya pang molas boleh. Jadi tuh pang selaé tuh, Man. Pang selaé, Man, tuh. Amat enak nih tuh. Jangan rasanya. Siap. Siap. Pak D, Pak D, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, Pak D, Pak Dut, Pak Dut. Dua, tiga, empat, lima, enam, delapan, sembilan, 10, Pak Dut, 14, 14, Dut. Lu ben Pak besok, 14, 14. Pak Dut, Pantan nganggo, Pak Dut. Pantan nganggo, Pak Dut. 20. Pak Dut. Pak Dut. 20. Hah? Cicing wang. Awaknya. Bé, bé, bang lima, oke, no problem. Awaknya sing bang lima. Bangkiang cang sakit. Tuh. Engkén rasané cang tuh? Cang. Dong, dong. Oh. Tenang aja lu. Pak, dong. Bén, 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 nagih, bén, nagih. Bedi ngaji. Apa orang cang? Apa ini kau? Jengang dia. Main. Né mara ya. Né mara ya. Né mara ya, sing ada. Eh, sing ada apa? Né ada-ada nak tu. Ci matakon kén cang, cang ngorahin ci jani nah. Cang nak nganggah tuak bebaya ci, kusik Komang Siti busan. Aduh. Sing ngéné. Komang. Ci, lihat. Mang Siti. Bén mani sembang alih nyén ka Ubung. Ah. Eh, ya. Lah, saya dua. Yang mau tangkil nang adén cangé. Iya. Bén jog. Dosan gugul yadi malu. Oh, gitu. Sangkal matur kén ibun cangé. Oh, gitu. Aw. Nah. Nggih. Adéng-adéng ci. Nggih. Nah. Tiang mangkin deh. Kolam ya. Nggih. Bedah, bedah. Igal napi misi kéto? Tari rekreasi baru, pang tawang ci. Wih, suarané jak nyerenyai. Sakadi, sakadi piring sutra ulung. Nyeng, nyeng, nyeng. Mara medal gelah cara kuda lumping. Sira. Keset, keset, keset. Mara kadi buka lem, eh. Ih, sapunapi? Serat emang terakhir. Cara léak emang ngeres. Ah. Saja nak saing dadi léak. Oh. Wih, tari napi kéto? Raka nyep tunasang. Ada. Yé, wénten tari tut-tut. Tari tut-tut. Tut, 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 tut. Yé, mlebos, ida akéh mata. Pléng gelah pamladah ngigel. Yé. Sajan. Kaprok, kaprok aja. Kaprok aja ngigel. Aduh, kaprok mara dua, Jé. Tuh. Ci nak kija, Ci, Bro? Tiang arep ngratu mun iki. Ngalih gelah. Iya, iya. Jadi paling ci ngalih kéngkén. Mara alih kemo jeg dini, udah ngebles ta. Ya. Yén bang alih gelah, mara kadén ci maimpas di puaregan ajak gelah. Adi ci matur ajak gelah. Kemudian tiang matur sing tu nama munyi kan tiang, eh. Ye. Enak nasne. Bro, ci kadén orena nangkil lembusan. Nggih. Tani maimpas, tas citu sing ci. Masa harus masyarakat bawah kan matur kena agung, ye. Tenang, cine, awak mamarekan dini ngiring gelah. Kecil nak matur kén gelah. Duh, Déwa Agung Istri, niki né medal kén raka kéto nah, to maimpas jak menep bungut cine busan. Si tu kéto masa memunyi nak tu busan nak, eh. Kéngkénang kadang gelah yén nak ngayah di puaregan gelah nyerengseng to makeblas, jak sempol tepuk gelah dini. Titiang, titiang parekan setia. Baya ci parekan setia. Nang ci ngertiang iban ci dadi parekan jak dua nah. Tiang, eh. Yén kuren gelah nénénan kadang termasuk objek pariwisata. Duh. Nah, jani tamu sedang sepi. Aduh. Sing ada tamu teka mani. Nah. Kesempatan kita untuk belajar. Oh, belajar. Benar. Belajar apa? Menambah wawasan. Menambah wawasan? Benar. Apa madan wawasan? Wawas itu artinya, soro-soro ané nolé-nolé to. Ngawas, ngawas, nih, kok, kan? Sing, umpamané kéné, bahasa Inggris ané kuang dini, ci harus belajar bahasa Inggris. Oh. Yén bahasa Jepang, bahasa Jepang. Bahasa Jepang, tambah buin pengetahuan saya. Halo, bahasa Inggris, halo. Oh, bisa, Ci. Iya, tiang panak tiang kan bisa bahasa Inggris. Aduh. Kan, yén ngelah cang peponak ento panak cang bisa to. Bisa bahasa Inggris, bisa bahasa Inggris, kéné kan nyango. Oh. Kéné né. Oh. Nyango, nyak né. Nyak né men, nyak keles lanang, yes, no, yes, no, yes, no, gitu, Bang. Panak itu. Oh, yes, no, yes, no. Ya, aduh, oh, tolih cang. Wéh, wéh, nak, lanangé ora ngelesen. Yes, no, yes, no. Jangan jalan, do, do, do. Dasar bahasa Inggris adané no, Ci. Anak ciné badel to keponakan ciné. Yes, no, yes, no. Kéné maksudné, Pak, lanang tiangé keles, keles, gitu nawang. Ya, bahasa Inggris napi? Bahasa Inggris napi? Jani ané rendah-rendah malu pelajaran ke orang kelas Cina. Oh, ini kayak gitu. Nah, jani nyén ja dueg, i ngaprok, i sempol, nyén ja bisa bahasa Inggris. Pokokné karangan gelah panitia utama dini ya tamu mancanegara. Belajar. Belajar. Guru bahasa Inggrisnya apa? Guru. Oh, oh, teacher. Teacher. Wéh, anak cang, Mang. Yén hebat. Siapa cepat dia dapat, inggih, Ci. Teacher. Awak sing kena bentut bengu, nawang yes, no, kan. Nang, Ci. Nah, bodas pesu nika sandi bungut tiangé. Eh, das pesu, mata ke bulun mata, gimreng kok gitu. Teacher, gambar bahasa Inggrisnya. Ah, picture. Aduh, kaprah. Yang tangak ya, yang tangak. Bisa begini, Ci. Gambar orangnya itu, Sando. Gambar bahasa Inggrisnya apa? Bahasa Inggrisnya picture. Ah, hebat. Sing, sing, itu cengok. Eh, jani ben bisa kada. Ngapi? Né mara dueg nénénan. Yang tangak. Ih, kaprok mulai, wéh. Bahasa Inggris dan sombong, dan sombong. Ben mesek bahasa Inggrisnya sweater apa? Sweater, sweater bahasa Inggris nih. Aduh, bengong sih. Sweater. Tukang gambar. Tukang gambar. Maksudnya? Maksudnya apa tukang gambar? Nak to saing ngelukis-ngelukis to. Nyén? To, né bisa to sweater to. Nak cang tepuk cang di korané sweater, tukang lukis gitu. Sing tukang lukis sweater bahasa Inggrisné. Blok, kena. Pasti lintih anga. Pak sweater guru tukang gambar gitu kena sini, oh. Gitu. Oh, nang. Tuh. Bahasa Inggris, yén ada tamu atu kan, anu menerjemahkan tuh. Oh, gitu. Yén jani ida dané. Engkén? Pang terhibur nak masih nak. Oh, gitu. Tapi Pak Tut nih. Apa jawab Pak Tut nih? Apa ya nih? Tapi kayak itu, tak kéné, bedik lah gitu-gitu nika. Kan biasa. Oh, igel-igelan. Sajan tamu mancanegara itu apang di bahasa raga lancar. Lancar, igel-igelan. Mana apa tari apa, Bang? Tari apa? Tari pergaulan? Tari pergaulannya apa tuh? Ané paling gandrungé joget. Joget? Joget apa? Joget Bali apa? Joget Jawa apa? Joget Sulawesi? Joget apa maksud Ci? Cobaan, cobaan, Ci. Bisa, kan Ci. Liu jogeté keseniané jani suba liu mai joget apa kalau rén Ci? Maaf seribu kata, Du. Tan bulun. Hah? Ida iraga tiang uduk musan. Oh, gitu. Tiang uduk. Men jani ngéngkén? Mangkin wénten joget Jawa wénten. Joget Bali wénten. Joget luar negeri wénten. Kadi puniki. Yang joget Jawa ngéngkén? Joget Jawa, Du. Gitu. Ngéngkén? Tung plak tung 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 tak. Tak klung tak tak teng klung tak ting klung tak dangdut. Oh. Itu joget Jawa. Jawa nika. Yén joget luar negeri. Engkén? Oh, joget luar negeri. Iya. Oh. Dari tak. Iki mulai. Oh. Satu. Tak, tak. Dua. Seret. Set. Tak, plak, seret. Terus? Ayo. Putar. Seret. Seret. Oh. Luar negeri. Ke luar negeri. Yén jogéd Bali. Jogéd Bali. Kéngkén? Ané anggon ngalih pipis. Kéngkén? Jeng jong jang jeng jerang jong jeng jerang jang jeng jerang jong jeng jerang jeng jeng jong jeng jeng jeng. Yé, yé, yé. Yé, wéh. Silat, yé. Ojog sangeh iba, wéh. Tentu, yo. Kesasar iba, wéh. Yén kéto iba ngadan jogéd di balé banjaré sing telah nak melaib. Tes kéto jogéd tepuk, tepuk. Sing melaib nak. Engkén batuk itu jogéd Bali, yé. Yé, jani sing kéné melajah ci jogéd Jawa, jogéd di Inggris pelajahin ci, jogéd Bali sing kena ben ci. Ini kéngkén to? Gelah nak mara masih muruk adéng-adéngin gelah. Nyén nawang yén cocok. Nggih. Gelah kang ngigel dini ya, nggih. Sing aliang pragina nah. Nggih. Anjang lu gelah. Yang udah sini. Tuh. Cek pas langsung ngoyong. Awas ci macem-macem nah. Mara gelah ngigel jogéd matan ciné mai. Apa telektekan ciné ya? Apa colek-colek ciné ya? Awas kok, ya belin gelah jani nah. Iya, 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 iya. Beli. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Beli. Au. Wéh. Jebak. Cara cicing di seka sango, au. Engkén, Din, engkén. Kaprok. Nah, engkén ni kaprok. Ora nanti cang ngigel jogéd. Gitu. Ampun ngigel jogéd. Wah, ngangsal. Colek, colek aja di dangé. Au. Eh, wanin san cia. Tiang. Kena ci kan, Gen? Engkén ko. Wanin cia. Nyén kena jijang. Usin ci ni. Nggih. Tadi jak colek-colek ci jak ada yang jaga kenan cia. Sira ngorang kénten? I Adi. I Adi ngorang kénten. Au. Pidan wénten, kénten, ton wénten. Pidan tiang kénten. Pidan. Mana? Ijo. Ijo. Kudiang tiang. Nyala-nyala aja tiang. Eh. Nyala, nyala, nyala engkén, nyala engkén. Yah. Cekeplok aku. Sing dadi nak kéto lengah. Sing engkén. Yén nyolek jet cak colek. Sing dadi nak nyolek tetuang. Beli. Bang. Tapi terus colek aja deh. Yén adan jet. Ah, nih. Wih, yang bebajang masa yang sing nyawang jet ya? Dicén jet eh. Mana jet yang ini? Ah. Eh. Ci mara ngamah nih. Wéh, tu. Lengah belog, belog. Né jet, né nyonyo ada. An, an. Jan, Jan, enak. Ah, kuangan, kuangan. Kurang lengkap Cina. Kurang lengkap nih aman. Matur nuwun. Eh. Orin yadi dak kulkul jijik gelah ci gaé. Aja beli, awak ci main-main nah. Mara yang dini ngayah yang anu-anu yang ngelah tunangan dini nawang. Kamu dua itu. Ngelah. Bagelan iki. Dini Pak umahné. Dija nika. Dini. Sira pesan. Beli Manawi. Ini. Ini umahné. Ini umahné. Di Nawi. Wéh, ya, saing cang pidan to. Ah, saing. Di Nawi to saing cang pidan. Oh, saing kéné. Ngalih mén coklat. Oh. Iya. Yang mén coklat tunangané, yang tunangané. Ané dumun. Pidan. Nah, mara teka yang kenang. Aduh, Déwa Agung Istri. Wawu rauh, Déwa Agung. Mayang aé priman to. Ayang geli-geli. Oh my God. Eh, I Déwa Sang Nata Ratu. Sing wenang yén I Déwa lakar marabi ngajak nak jaba, jani ada. Aduh! Biar Sang Nata Ratu sing wenang ajak nak jaba, timang barangé ongan. Kadung-kadung dini ben mani cang tak ten mulih ten kang nginep sik I Nawiné nginep. Bro, barang ngitung sing nak Déwa Agung, oh. Oh. Yén banyak. Yang penting cinta kan? Cinta soalnya. Biar ya truling. Bih. Apa madan truling? Truna lingsir. Jangan lihat mukanya tua itu nyadong. Amin. Apa nyadong? Apa nyadong? Eh, Léklék beli dadong. Bingung nih. Bilang beli ngelah gegelan, to takonang to jaké dadua. Bilang beli ngelah gegelan, nguliang munyi cek kan gitu. Ada sebentar. Ibun I Déwa, ibun beli, kasengguh bisa ngeliak. Aduh. Tuh, nya nak memantu, mematu kan ibun beli, ibun I Déwa. Mudah-mudahan ada keras-keras beli. Nawegang beli man ningeh nyanan. Beli Manawi dingeh bohong anggona kurang nari jauh. Beli yang sing bisa ngeliak beli Manawi. Ngawag-ngawag tung orang liak, tuning liak. Yé, apa badan liak? Yé. Liak, pang tan uning kan adané liak, liak. Apakah itu liak? Ling pidan liak, liak. Tuning liak. Lain. Liak adalah. Liak adalah, pang jelas tuh. Liak adalah segala sesuatu. Segala sesuatu. Segala sesuatu. Segala sesuatu yang mengenyahkan. Ah. Artinya, hanya artinya, nyahlah kita beno. Eh, sama kita jamu buat jadi nenek nang. Bobos, wih, mau bertaluh ke bawah ini. Iya. Belum tahu dia. Yén né léklékan liak, eh. Jak kelés gigin liak, eh. Berimping, tawang niki akaré dong. Rangkol. Nih, né madan lakar formalin. Ah. Né belig to, tehel né belig to. Porslin, formalin. Formalin to apa? Formalin to anggon nyutik-nyutik lemu bangké to. Oh, yang penting pemisilin, nah, formalin. Jani kéné, cutet. Terus cang sing nyak ketangkil kén ibun cang. Jani yén sing ibun cang nyak suud ngeliak cang sing nyak nunggu ibu. Di Jawa kan, Ken? Pokokné sekongkel gan beli menyama jak dadua, beli nganginang, tiang nganginang, beli ngauhang, tiang ngauhang, cara sepit beli. Yén dulu kange, yén pun abesik kangwang beli yén pun yang ada nak. Yé. Sing sepit. Itu sing madan kéto sepit yén dadua to, yén adi pun, beli pun. Oh, kénten, bareng-bareng. Oh. Bareng-bareng yang ajak beli. Jani do orang cang cutet cang sing nyak. Yang ke melali, yang ke melali, melali nih. Ci kénkén i déwék tan égar. Ci kénkén i déwék rasa tan suka. Liang kenelé maturih rasa. Sampun sumida karya, ikang jagat kaya mangkin. Sida suba ban jujur né kraos, gumawis ukikang lat kabéh, kasayan ikang papa, nahan prayojana. Ada lantas melah. Kerta jagaté kadi jani, disubané pada tlektekang. Sing ja ada lén ané ngranayang. Abesik mula sangkaning wicaksana. Widagda murdaning jagat ini di jagat Karang Tanggul. Rasa telah kagelaran Sang Manyaka Praja. Makaluir asta brata. Panca stiti darmeng Prabu niti sasanané. Muang catur pariksané suba sadi kagamel ban Ida. Lénan kapin to lantas. Nyak rasa mabesikan, kaula kawan Gusti. Prapatih, prapatih, baudana katekaning paramanca. Karaos sagalak sagilik muang saguluk. Mawinan ngemongkén té rasa. Pakéweh, pakibehé, né ada di puri, jeg sida ban mragatang. Sih. Néné malu. Semeng i déwék maan dedauhan. Pang sida tangkil ka puri. Mirib bakal ada bebaosan rahat, paling melah i déwék tangkil né jani. Daging mau. Paman. Oh, Paman malaib, Paman. Negak, negak. Masida tiding waké, nyempil tegak waké di dini. Ritatkala bakal nyanggra ri sapawijil Ida Anaké Agung, dong nemles cai. Dadi tolih waké ban mata. Dados, Don. Dados. Yén mirib matan wakéné sing serapi becai, matan wakéné kén ketagih cai. Cicing. Nah. Wéh. Kal ki kaprok. Gedé gerak cainé. Tudang-tuding doriné. Mirib makeneh wanin cai. Dot sing ngengtung mangkin diri. Kal kéngkén jatin cainé. Mirib patuh daya cai kajak taman cai. Héh. Sing ada beneh atiné parekané. Héi, waké matakon ah. Wanin ci ketekan jani mirib kal kéngkén itungané ketagihan muluk batu matan ci ya. Wih, kadén Gusti gén bisa nguluh mata. Tiang biasa nguluh-nguluh mata masih. Saya, cai biasa nguluh mata. Nggih. Matan apa ngeluluh? Matan pindang. Iya. Matan pindang. Wéh. Yén sing inget-ingetang. Cai parekan sayang dini di puri. Suba jekles gigin cin jagur waké. Oh, nak gandan nak, eh. Ajak parak kan. Ngomong kan, Bol. Somo néné, Bo. Balian pengang né. Nak ngudiang ci ngraos balian pengang. Tepuk tiang Gusti Gusti. Dijepuk ci. Di televisi to. Wah, di TV, eh. Ah. Nih, dadi Gusti. Pengalin kaya kéto, mero gaya. Apa petang ci né? Dados balian pengang to né. Wah, gaya. Nyemelolot bol Gustinya no. Wah, apa mesti ngedéng? Ini, engkén, engkén. Dot segar apa dot kelem? Oh. Yén né kelem matiang né, Boy. Yé. Yén né segar periksang né, Boy. Aduh. Oh, yang bisa kéto, Gusti. Makayun waduk pang misi sambuk. Yén makayun kén misi sambuk, ya neng raga sambuk. Jeg mapeta, cai. Héi, parekan. Ya. Yén geginan bener deh di sinétron kéto téh. Oh, kénten. Tukang jok-jok memedi balian pengeng bener raos anggo. Yén mangkin. Mematih bener di puri, pepatih pengabih bener. Oh. Eh, tegakin waké. Aduh. Yén dados tukang ngelah-ngelah gajih, Unar Bakti punika. Unar Bakti. Napi nika? Uang Purna Bakti, Unar Bakti. Kénten dingeh tiang, Dén. Jaga cai. Ya. Ya. Ya, ya. Mamitang lugra titiang wau. Gargita manah titiang, sampun wénten napak ring Jeng Cokor Déwa kadi mangkin. Napi malih raris risapa wijil Cokor Déwa saha gumanti warnin para Cokor Déwa rasa ngenyudeng manah, ngenyudeng kayun sang miragi, yata sané ngaton, jegeliang manah titiang duagung. Ya. Kita maci katekaning parak-parakan gelah makejang. Tuah misi pesan buka atur pamané. Gelah kok ngrasayang buka kéto. Égar kayun gelahé buka jani, nyingakin para panyak-panyak gelah makejang pedampiak tangkil. Dini suba tongos swargan gelahé nyak ruwet. Mawinan wénten raris baos, kasidang ngudaning jagat amunerang panegara, wantah lawat ring panyaké Dwagung. Kadi mangkin raris kedék pakenyung panyak dué makasami, maka cihna Cokor Déwa sampun sidaning sida ngamunerang panegara. Paman. Apa men buin lakar sebetang gelah? Bakti panyak gelahé suba masih pada bakti. Wewangunan asing titahang gelah, asing raosang gelah, makejang suba pragat uyani panyak ning awinan. Amongkin ja dueg Sang Praratu mun sing kabanda ban baktin panyak. Kéto masih baktin pangabih-pangabih gelah makejang. Sinah nirgawé gumantiné Sang Nyakra Dala, Paman. Mawinan wénten kabaos, yén sida kapuantuk, mangda nungil kawula kalawaning Gusti, boya sapunika. Beneh, Paman. Inggih. Kéwala idup dini di guminé mula sing sida pasahang suka katekaning duka. Ditu sukan gelahé nyingakin panyak bakti, kéwala sebet gelahé, Paman. Mangkin-mangkin dumun. Jeg pramangkin matiosan tata wedana dué. Luir sekar kumudané kasatan rasa warnin Cokor Déwa pramangkin Dwagung. Jeg keliap-keliap ton titiang. Napi sané dados bantang sukseka, Dwagung? Dadua gelah ngentikang sentana buka I Cening Ayu katekaning I Cening Bagus. Pamekasné paling kelih né pianak gelah, Paman. Rasayang gelah né jani suba lén pesan kesiab kayun gelah. Apa buin tua gelah suba kaliwat. Manipuan yén saterusé lantas I Cening sing nyak nyakrawerti, men nyén lakar nyelih diéné kudang gelah. Aduh, Dwagung. Mangkin wénten raris kayun Cokor Déwa pacang mabaosan sareng Ida Anak sapunika. Sing mani Cening pianak gelah. Sih. Eh, parekan? Titiang. Tangkil cai kabén sesuunan cainé. Tangkil. Momo tangkil, Bu. Alih pesan I Cening pang sida tangkil buka jani. Paman, ya. Sampun, sampun. Adi grédé gitu, Gusten Cil. Nih, tuh. Ning. Kekalih gitu, kekalih. Tuh, tuh, kéngkén, pianak gelah kedua, dadi kéto nyepeng, nyemukin gelah. Ning. Raga bagus, raga jegég. Kandun sing kena ngelah semita buka kéto, cingakin apa nyakin. Wah, ring ajeng I Panjak, ring ajeng Ida Anak Lingsir ten dados kadi anak alit, wah. Tiang I Déwa jeg pemedih kéto, apa mirib I Déwa kuang? Paman pang nawang nah. Ling pidan gelah orahang ngisi gumi gelah sing nyak. Yén nak ngisi gumi pang ngelah aluh, pang ngelah somah, kéto nak ngisi gumi. Mara gelah ngedot ngalih somah, ngedot ngalih rabi. Makejang bajang-bajang nguliang munyi kén gelah. Dados apa? Alasané ibun Palungguh Cokor I Déwa bisa ngeliak. Ih, aduh. Rasa nggak orang. Ibun Kor Déwa, ibun Kor Déwa bisa ngeliak. Wéh, wéh, wéh. Ih, aduh. Apa? Tiang uning, jan iki konslet. Apa konslet? Seken. Sing dadi ngraos kéto, Ning. Né takon I Adi to. I Adi mara ngakélan, nguliang munyi mesti, Bu. Iya. Bagong. Ring ajeng panjak Cokor Déwa. Maosang ibun Cokor Déwa sang maraga lingsir. Uning ngeliak ring dija buktiné, napi anggén bukti? Gelah matakon kén paman nah. Pang seken. Paman bani masumpah yén sing bisa ngeliak ajak ibun gelah. Bani masumpah. Orang bani nah, bani orang nah. Yang, orang yang beli, orang yang, kan yang mang ngajak beli nyatu. Oh. Gas kajang kliané yang kan kematuran ke gedong seibuné. Oh. Kan bangun ya ibu. Begitu. Ngoyong ning, ngoyong ning, bang ibu dogénan. Pun curiga apa tiang? Hah? Setiap kajang klian cang bangun macelep ke tongos ning ya pules. Ya pules. Wéh, wéh, wéh. Léak kan pules. Iya. Aman Dwagung mara medem. Eh, eh. Ada, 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 ada. Sedikit kita. Kan orang nggak beli ya. Oh. Udah, Bu. Macelep, intip tiang beli. Oh. Pura-pura tiang magedi, gedongné nu pemengkagan, intip kéné tiang beli. Hai, hai, hai. Wih, ngujang ibu maturan ngemos kamon. Iya. Wih, ih, ngomong ibu gedé-gedé. Begitu tepuk tiang kéné ibu malu tunggang, tungging, tunggang, tungging. Si Dori, hah? Sing sing dot. Eh, belang semprong sing nah. Kok pun kénten beli, jeg nengkleng pun ibu. Wih. Oh, Cokor aja sing nganceng tangané kéné loh, kéné loh, kéné loh. Eh, kamanné pelit. Kamanné pelit lu. Kamanné sing perhatian gelah. Iya. Sakala gelah tuni dua mara medang ngiga, tuh betul utang gelah ibu gelah. Oh. Eh, kan nang adéné seken ibu bisa, bisa. Oh. Dwagung, Dwagung. Nang titiang nunasang ring pidan, ampun pidan telas pelet iki. Yé. Jeg kadi nak buduh Cokor I Déwa. Aduh. Orang yang, orang, orang. Ya, ya. Ya, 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 bisa ngeliak kereng tadi kuluk itu. Yé, yé. Oleh gobané. Kuluk, kuluk. Ih, kuluk. Bisa dadi kuluk. Ih. Nyén. Né sing waké bungut sini, nyén. Lawan, lawan. Apa lawan? Wéh, ida sing bisa dadi kuluk. Dadi asu mara bisa. Ah. Yang patuh. Mbok pragat monto. Pragat. Mbok pragat. Jelema buduh. Are nak, wéh, jelema buduh gaya dogénan pang sing buduh lekad melang nak ngaé pidan. Dah. Kénkén gaya digot-got, eh. Apa digot nak Dwagung kablok petang bungutné. Lan digot, eh. Di kasur. Nah. Jeg segang, bo ibuné segang. Yén monto sayang ibuné kén I Déwa, yén arta brana I Déwa nak sing kuangan dini, Ning. Nyén duga ben mas awak bajang, petak aji mas kesugihan, barangé ngoyong kéné nyén tahan. Yé. Jeg wénten mik Cokor I Déwa. Oh, saja wénten gogodoh angéné. Titiang. Mara gelah inget, Paman. Ben ya tondén ngelah rabi ning awinang i cening ping telu ping pat gelah ngidih kapining i cening. Pang sida ja nyelidinin gelah. Rabi koné arsang. Nah, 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 Ning, nah, nah. Nah. Aku do ning kang ngalih rabi, ya, Ning. Kuda ngalih rabi. Kuda ning ngalih rabi. Apa sik dong sing belut bener yang takut kuda ngalih rabi. Apa sik malu buciang mare ya. Pokoknya tiang dia amen sing mana agung nak kéné cekang uang beli nawi dogén aliang. Yang habis pikir tuh sak ngetang gati yang penting cinta. Jag jani buktiang raos ibuné. Nggih. Kéwala pangidih ibuné kapining I Déwané. Nyén ja né demenin I Déwa, ibu sing ja milih san sanget, Ning. Jag mai ajak ka puri, disubané ambil I Déwa ditu, lantas I Déwa pang nyakrawerti kasandingin dang patni. Yén suba kéto, jani dom gaéné. Adi di puri. Nggih. Beli masesanjan ka Bali. Nggih. Ka peken. Ka peken. Utawi ka désa-désa. Désa. Gén ada nak bajang jegég beli malu nganten. Aman tepuk sagetan tunangan tiangé nitip salam nggih. Nggih. Salam. Nggih, kalau ada bangun beli nawi bareng kayaknya kelas gigene ya, nah. Eh, Mi, ngiring ci, Mi. Nggih. Yén kadi punika, titiang kunjung pamit. Durus, Cokor Déwa mati, Dwagung. Ba, ba. Ngiring kunjung pamit. Nih, mai ja I Déwa. Wih. Wih, Ratu. Napi kausap-usap punika? Tawanga mirib dugasé malu lekadang, eh. Eh, Ning. Wah, to nyak. Wah, mara ilang blenjangé, yang ngenang, yang. Kudiang benak isi. Siapang bunguté nyanan ajiné yang ngléak, nang. Yé. Nang, nang. Menang-menang monto. Béh, Ratu. Ampun, ya, tiang cangkem punapi. Nah, selawas belin I Déwané melali masesanjan, yén I Déwa ngajak ibu kéngkén pantasé medabdaban. Ngiring ban pengabih-pengabih makejang. Pungkuran kanggiang Cokor Déwa Dwagung. Mara gelah. Nah. Inilah, ngiring ke puri, Paman, lah ke puri, ngiring.